Loh, baengh orn mienh muoz-doic, aengx da'nqaang daaih loh. Ih zanc yie aengx gorngv bieqc ganh kang, dongh yie duqv buangh jiex daaih nyei jauv. Mv nzunc mv kang naaiv za'gengh gamh nziex nyei nyungc orqc. Yie za'gengh buangh, yie ganh nyei, yie duqv buangh jiex daaih, yie se hiuv duqv. Naaiv yie buangh jiex, yie mv zeiz yie buangh nyei ziangh hoc yie nziex duqv liuz go 20, 21 hnyangx mv bei, lauh haic lorqc. Naaiv yie buangh daaih lauh haic aqv. Norm hoc naaic yie yiem norm apartment nor. Liuz muonz naaic yie mingh ndiev mbaan, ndiev mbaan beiv zoux hnyungv beiv lorqc, maaih yie mbuo sport activity yiem ndau biauv-hlen go ndongc haaix. Liuz nor yie ndiev baac mbaan nzuonx daaih aqv, hmuangx deix aqv, hnoi lapv ndortv kuotv orqc nzuonx. Naaiv za'gengh zien oc, za'gengh zien yie duqv buangh oc, mienh muoz. Mbuo muangx longx liuz tov mbuo comment oc, กดไลค์ กดแชร์ an jienv mbuo comment daaih mbuox yie gorngv naaiv se benx haaix nyungc. Diuc jauv naaiv yie duqv buangh jiex daaih naaiv loz-hnoi lauh haic lorqc. Mv baac yie se oix gorngv taux bun mienh muoz muangx, mienh muoz mbuo muangx, mangc gaax mienh muoz, mienh muoz mbuo duqv hiuv duqv naaiv se benx haaix nyungc orqc, weic haaix nyungc orqc. Nor hnoi haaix jangx yie gorngv nzunc nyei nor mv baac yie gorngv nzunc, mv nzunc naaiv yie gengh สำหรับ gorngv norm mv kang jauv. Liuz muonz yie nzuonx daaih nduov, yie bungx zieqc TV daaih, bueix jienv naaic sofa, bueix njiec sofa mangc, bungx TV daaih bueix njiec sofa mangc, bueix njiec sofa mangc TV. Yietv bueix njiec mangc, yietv bueix njiec hnangv mangc jienv TV. Nzunc hnoi aqv, ziouc haiz nyei gaengh naaic nqoi aqv orqc. Nyei nduov, hitv naaic ninh mbuo bueix nzengc mi'aqv orqc. Yie maaih biaa, biaa hmuangv mienh mv bei, biaa hmuangv mienh mv bei yietc zungv, ninh mbuo bueix nzengc mi'aqv. Ninh mbuo bueix nzengc nyei, yie ganh bueix nyei sofa, yie mangc TV. Yie bueix njiec mangc TV, bueix njiec hnangv, haiz nduov mbuo gaengh naaiv nqoi orqc. Haiz gaengh nqoi, yie haiz gaengh nqoi hnangv, yie naaic yie mv haih dongz aqv oc. Yaac mv haih heuc, yaac mv haih dongz buoz-zaux, yaac maiv hiuv nyungc mi'aqv. Mangc duqv buatc dauh dongh bieqc norm biauv dauh mienh, ninh mbuo mangc, mbuo mangc, ninh mbuo mangc mv zieqv duqv gorngv benx mienh, buatc lamh lamh, buatc hnangv nduov dorngh linh nor wuov, buatc hnangv dorngh linh nor, hlo nyei hlang nyei daaih bieqc daaih aqv. Yangh jienv jauv huing jauv haav, hungx jauv haav caeng dangx mingh, hungx jienv caeng dangx mingh, blorqv blorqv nyei mbienv hnyouv hnyouv mbienv liuz, ninh ziouc hungx jienv yie daaih aqv. Hungx jienv yie daaih, yie daaih dongz buoz-zaux nongc qaqv dongz qaqv nauc yaac nauc mv mbui, dongz yaac mv haih dongz. Ninh daaih taux zueiz jienv daaih nokv hniev nyei daaih, mv haih dongz loh. Daaih zueiz jienv mbuo daaih, oix daic nyei daaih, bapv zietc nyei daaih haih dongz aqv. Za'gengh kouv, ngutv ngutv nyei mbuo oix dongz buoz-zaux oix hmuangx m'nqorngv oix heuc yaac mv haih heuc. Daaih zoux gau hanc cuotv nzengc. Liuz, dangh ninh yietv jiez sin haiz heng deix dangh hnangv, mv buatc mi'aqv. Ninh jiez sin heng dangh liuz, yie mangc haaix ndau mv buatc, yie ziouc maiv duqv naaiv, tiux bieqc biauv gen mingh bueix. Tiux bieqc biauv gen mingh bueix jienv, auv bueix jienv mbuo sin-hlen. Nzunc hnoi yie bueix njiec hnangv, dangh ninh daaih gan jienv bieqc, koi naaic gen gaengh daaih, mangc jienv daaih hungx jienv yie daaih, daaih hmatv jieqv nyei, ong ong nyei, mangc naaic daaih, mangc mv zieqv haaix nyungc, mv mangc mv hiuv duqv haaix nyungc gorngv naaic benx haaix nyungc. Daaih mangc jienv ninh daaih aqv, daaih maiv haih dongz loh, ninh yietv koi gaengh hnangv, daaih maiv haih dongz aqv. Yie naaic, daaih za'naaic buoz-zaux naaic daaih hnangv mienh zorqv nduov domh ga'naaiv daaih ndapv jienv mbuo nor, maiv haih dongz aqv. Ih zanc naaiv yie gorngv taux mv baac yie zuqc haiz jangx zunc norm hoc naaic yie zuqc haiz gamh nziex nyei oc. Liuz nduov, ninh daaih taux zorqv mbuo Ninh aengx daaih taux hungx jienv yie daaih, daaih taux aengx zorqv yie zueiz jienv daaih mbapv zietc nyei loh. Yie daaih nongc qaqv zungx buoz zaux ninh qaqv hmuangx nqorngv heuc yaac heuc maiv mbui. Yie heuc heuc gau, hmuangx gorngv nqorngv, qaqv hmuangx gorngv nqorngv daaih dongz gau buoz zaux dongz gau, ninh yietv jiez sin haiz heng dangh mingh mi'aqv. Mv buatc mi'aqv, mangc haiz mv buatc hnyouv. Nzunc hnoi yie naaic gaax, Auv, hnangv yie ziangh hnoi heuc meih mv haiz? Ninh gorngv ninh mv haiz nyei, ninh mv haiz yie heuc. Ninh haiz yie ngutv deix hnangv nor. Ninh gorngv, O, mbuo daaih daic aqv. Naaic haaix nyungc ga'naaiv mbuo mv duqv jiex naaic orqc, norm dorngx naaic, duqv naaic dongh naaic nzunc daauh nzunc naaic duqv nzunc naaic gengh se siem jiex. Lungh ndiev mbuo mienh muoz haaix dauh duqv jiex mbuo gunv comment daaih mbuox yie oc. Yie mv baac hiuv duqv naaic haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv naaic haaix nyungc mbuo an jienv comment. Tov mbuo กดไลค์ กดแชร์ bun lungh ndiev zuangx mienh duqv hiuv. Yie gorngv deix jauv naaiv, yie gorngv naaiv za'gengh zien mbuo yie duqv jiex daaih oc, yie duqv buangh jiex daaih nyei aqv. Gengh duqv buangh jiex daaih, cingx daaih mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx haaix nyungc. Duqv nyic faah ziepc lengh hnyangx jiex daaih lorqc naaiv. Faah ziepc lengh hnyangx jiex daaih. Liuz naaic, duqv yiem norm biauv cuotv yaac mv baeqc. Hnangv nor daaih liuz, mv lauh yie mbuo lorz biauv cuotv, yie mbuo mv yiem norm dorngx aqv. Yie mangc daaih naaic yiem norm apartment naaic cuotv mv bei. Naaic maaih deix ga'naaiv yie naaic mv bei norm mv bei mv hiuv. Tov mienh muoz mbuo an jienv comment oc. Tengx jienv กดไลค์ กดแชร์ mbuox yie gorngv naaic haaix nyungc mbuo haaix dauh duqv jiex hnangv nor mbuo mbuox jienv oc. Laengz zingh camv oc. Dauh baengh orn nyei, bye bye.